Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Иван Яковлев ҫамрӑксен чӗринче. Аслӑ вӗрентекенӗмӗре халалланӑ документлӑ фильм куракансем патне ҫитрӗ. Лащ Таяпара кашкӑрсен тусӗ. Елчӗк районӗнчи Акар пӗрлешӳ ертӳҫи тискер чӗрчунсене пулӑшать. Генерал парнисемшӗн Пӗтӗм Раҫҫейри турнира ирӗклӗ мелпе кӗрешекен арҫынсем ҫак кунсенче Раҫҫей паттӑрӗ Николай Гаврилов ячӗпе иртекен ӑмӑртӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑҫал пурӗ 10 сесси ирттернӗ, 83 саккун йышӑннӑ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем хӑйсене ҫак яваплӑ тивӗҫе шанса панӑранпа 26-мӗш хут ларӑва пуҫтарӑнчӗҫ. 2018 ҫулхи юлашки анлӑ ларура иртнине пӗтӗмлетрӗҫ, ҫӗнӗ саккунсен проекчӗсене пӑхса тухрӗҫ. 2019-мӗш ҫултан пуҫласа Чӑваш Енре пурӑнакансем патшалӑхӑн ҫӗнӗ наградине тивӗҫме пултараҫҫӗ. Амӑшӗн мухтавӗ хисеплӗ ята пилӗк е ытларах ача пӑхакана парӗҫ. Йышлӑ ҫемьесем республикӑра сахал мар, 700 ытла. Нумай ачаллӑ ҫемьери хӗрарӑм амӑшсене валли паянхи сессинче эпир ҫакӑн пек паллӑ награда ҫирӗплетсе хӑвартӑмӑр. Анне, материнская слава анне тетпӗр. Ку, паллах, ӗнтӗ питӗ кирлӗ, сумлӑ награда пулмалла. Аннесем валли ҫав нумай пиллӗк тата нумайрах ҫемьеллӗ ҫемьесем валли. Ку, паллах, ӗнтӗ хӗрарӑмсене парать вӑл малашне пенсине тухсассӑн звани ветеран званине илме ҫав ветеран званине илсессӗн ежемесячно кашни уйӑхра пин ытла тенкӗ сумлӑ укҫа хушса парса хӑварать. Ларура ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ, бюджета тӑваттӑмӗш хут улшӑнусем кӗртрӗҫ. Кӑҫал вӑл ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тупӑш енчен 319 миллион тенкӗ ӳсрӗ. Чӑваш Енре налук пухассипе лайӑх ӗҫленине кура республикӑна ҫитес вӑхӑтра хушма укҫа 192 миллион тенкӗ ҫитмелле. Кунта влаҫ органӗсен тӳпи те пысӑк. Халӑх ырлӑхӗшӗн тӑрӑшакансене ҫеҫ ҫапла хавхалантараҫҫӗ. Укҫан пысӑк пайне профессиллӗ вӗрентӳ учрежденийӗсенчи пурлӑхпа техника никӗсне пуянлатма ярӗҫ. Ыттине нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Тӑван халӑха ҫутта тухма пулӑшакана Иван Яковлева халалланӑ ҫулталӑк вӗҫленсе пырать. Ун ячӗпе республикӑра ирттернӗ ӗҫсен ярӑмне черетлӗ пулӑм пуянлатрӗ. Яковлев ҫамрӑксен чӗринче фильм куракан патне ҫитрӗ. Ун авторӗсем тата ӑна ӳкернӗ хӑш-пӗр самантсем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Ҫамрӑк ӗмӗр иртсе кайрӗ, ырӑ курса пулмарӗ. Самана кӑшӑлне вырнаҫми Иван Яковлев ӗҫӗ-хӗлӗ пирки кӗскен те витерӳллӗн каласа паракан фильма кӑҫалхи ака уйӑхӗнче ӳкерме пуҫланӑ. Виҫӗ ҫамрӑк Алексей Еникин журналист, Артур Галкин продюсер тата Владимир Смирнов видеооператор тивлечӗпе чӑваш улӑпӗ пирки хальччен пӗлмен вӑрттӑнлӑхсем чӑн пурнӑҫра янравлӑх тупнӑ. Тӗлӗнмелле, Кӑна Кушкинче халь те пурӑнаҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра пурӑннӑ ҫынсем, вӗсем халь тӑхӑрвунтан иртнӗ ӗнтӗ пайтах. Ашшӗ-амӑшсем каласа панӑ теҫҫӗ вӗсем. Чӑнах та, вот вӑл калать, эпир тет, пӗчӗк чухне вӗсем тет, о, Иван Яковлев пичей килчӗ тесе пӗтӗм ял тӑрӑхӗ чупса тухатчӗ Иван Яковлева кӗтме тет. Вӑл килсессӗн унта. Вӗттинем суда аслӑ таран. Ун вот-ха вӑл питӗ пысӑк ҫын пулнӑ. Унтан пуҫ ҫапнӑ чӑннипе каласассӑн. Эпир унта Анастасия Баимкина ятлӑ кинемипе тӗл пултӑмӑр. Вӑл пире ҫавна веҫ каласа пачӗ. Шупашкар, Тутарстанри Кӑнна Кушки ялӗ, Чӗмпӗр хули тата Шӗкӗр Мускав витӗр тухнӑ ҫул-йӗрпе ҫаврӑнса килнӗ хастарсен каласа памалли чылай. Куракан валли янтӑланӑ 30 минутлӑ фильмра ултӑ уйӑха тӑсӑлнӑ ҫул ҫӳреври хӑш-пӗр кӑсӑклӑ самант кадр хыҫне юлнӑ паллах. Тӗслӗхрен, Иван Яковлев тӑхӑмӗсем РСФСР халӑх артисчӗ Алла Покровскаяпа, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗпе Михаил Ефремовпа ирттернӗ калаҫусем. Вӗсен мӑнукӗсен, ӳсекеннисен чӑваш чӗлхи вӗренме майӗ пулман. Вӗсем халь вӗренеттӗмӗр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашла фильм пулнине пӗлсессӗн, эсир вӗт-ха пирӗн сасса хупласа яратӑр хӑвӑр чӑвашла, а ман хамӑр чӑваш чӗлхипех мӗн те пулсан калас килет теҫҫӗ. Ну айтӑр мӗн пӗлетӗн, мӗн пӗлетӗр тесе ыйтрӑм та Алла Борисовнаран та. Вӑл калать, салам пӗлетӗп, приветствие, атте, отец. тет, ҫав пек сӑмахсем калать. Веҫ ҫырса илтӗмӗр, тӗлӗнмелле пулчӗ. Тӗлӗнмелли чӑнах та нумай. Фильм теҫҫӗ пулин те ытларах ятарлӑ репортаж пек хатӗрленӗ ӗҫ, тен ҫавӑнпах куракана чӗрӗ сывлӑш кӳрет. Аваллӑх авӑрӗнчен шыравҫӑсем ыйту-хурав ҫекӗлӗпе ҫаклатса кӑларнӑ чӑнлӑхсем паянхи кун еккипе, паянхи ҫамрӑксен чӗрисен таппипе килӗшӳ тупаҫҫӗ. Ун чухне Иван Яковлевӑн хут пӗлмен чӑваш халӑхне пӗлӳ илме пулӑшас шухӑшӗ пиҫсе ҫитнӗ. Ырӑ ӗмӗтпе чӑн малтан тӑван ялне ҫул тытнӑ. Яковлев пуҫарулӑхне Чӗмпӗр кӗпӗрнинчи халӑх училищисен инспекторӗ Илья Николаевич Ульянов курса ырлать. Хӑй енчен те ҫамрӑка пулӑшу пама пуҫлать. Иван Яковлевӑн сакӑр теҫеткене тӑсӑлнӑ кун-ҫулне ҫутатса паракан ӗҫ шкул ачине те ӑнкармалла ансат. Чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ алли айӗнче выртмалли кӗнекене улӑштарма та тивӗҫ кӑларӑм. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Хурчӑка та тилӗ, пӑши те хир сысни. Вӗсене курас тесен вӑрмана каймалла та мар. Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпа ялӗнче Акар питомникре сунар йыттисенчен пуҫласа темле тискер чӗрчун таранах курма пулать. Ӑна йӗркелекенсемпе тытса тӑракансем кашкӑрсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Мӗншӗнне Алина Сусметова тӗпчесе пӗлчӗ. Лаш Таяпа хӗрринче вырнаҫнӑ Акар пӗрлешӳре хӗлле те илемлӗ. Питомникре сунара тухакан вӗшле йытӑсем 20-е ҫывхараҫҫӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Леонид Князев вӗсене акар йытӑсем тет. Хир чӑххисем, кайӑк кӑвакалсем, вунна яхӑн ӑратлӑ лаша тата ытти нумай чӗр чун. Хуҫи вӗсем ҫине пӑхса ачалӑхри ӗмӗчӗ пурнӑҫланнине пӗлтерет. Тӗллев пулнӑ Мускаврах, мӗнчӗкрех пулнӑ, ҫавӑн пек пӗр-пӗр ҫавӑн пек илемлӗ кӗтес туса хурас тесен те. Ҫакӑнта тепӗр чух ӗнтӗ ӑшшӑн айван чӗрчунсене килсе тытса кӗҫсе сыватса тытса тӑрасси, халӑх ҫамрӑксем шкула тесе тиллине, хирсӗсене, пӑшине ҫакӑн тытса маларах паллаштарас тесе, юратма вӗрентес тесе пулӑшма пулӑшмалла тесе вӗрентес тесе ӗмӗтсемпе пурӑннӑ ӗнтӗ. Питомникри кашкӑрсен хӑйсен шӑпи. Вӗсен хисепӗ теҫеткерен те каҫнӑ. Леонид Князев вӗсемпе пушшех те тимлӗрех. Конечно, кашкӑрсем тесем чӗлхе пӗлмест. Ан кай кунтан, кунта апат нумай тесе калаймастӑп. Вӗсем клеткӑрах кирлӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа хире кӑларсан тесем мӗн, вӗсем те это инкек иртме пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Инкек ӗнтӗ кам вӗсемшӗн пӗрремӗш тӑшман ӗнтӗ паллах ҫын. Эсир ӑна пӗлетӗр. Ҫын вӑл ним те шеллемест. Ӑҫтан тупӑннӑ-ха вӗсем? Хуҫалӑха ура ярса пуссанах икӗ кашкӑр куҫ тӗлне лекет. Вӗсене эпир икӗ ҫул каялла ӳкерсе илнӗччӗ. Ҫӗмӗрлепе Хӗрлӗ Чутай районӗсен чиккинче тупнӑ вӗсене. Вырӑнти сунарҫӑ хӗлле шурлӑх хӗрринче хӑнтӑр йӑвинче нӑйкӑшнӑ сасӑ илтет. Шӑтӑкран вӑл виҫӗ кашкӑр ҫурине туртса кӑларать. Елчӗк районӗнче тискер чӗрчунсен тусӗ пурӑннине пӗлсен ҫурасене кунта илсе килет. Эсӗ килсенех тепӗр кунех куртӑм та чӑн-чӑн кашкӑр мар иккен сисрӗм. Куҫӗсем хура, сарӑ мар, кашкӑрӑн сарӑ пулмалла, и хӳри. Хӳри вӗҫӗ ҫавракаланмалла мар, это ну, ҫавракаланмалла мар, он тӳп-тӳрӗ вут пек ҫаврӑнса тӑмалла. Ун пеккен сисрӗм. Мӑнтӑрлансан это кӗҫҫе хӑр вӗрен вӗрес тенӗ сас кӑлара пуҫларӗҫ. Ку уже почти ӗнтӗ каларӑм мӗн тесен те. Это йытӑпа пӗр пулнӑ. Ҫурасенчен пӗри вӑй илеймен, пӗчӗккӗллех вилнӗ. Тепӗр ҫури суккӑр ҫуралнӑ иккен. Вӗсемпе ытларах пулма тӑрӑшать чӗрчунсем енӗпе Мускавра аслӑ пӗлӳ илнӗ сунарҫӑ. Леонид Князевӑн ӗмӗчӗсем тата та пысӑк. Хир сыснисен ушкӑнне, пакшасене, тӗрлӗ сайра тӗл пулакан вӗҫен кайӑксене ӗрчетме палӑртать вӑл. Ҫакӑ пӗтӗмпех экскурсие килекенсем валли. Чӗрчунсемпе ӳсен-тӑрана юратчӑр тесе. Пӗрлешӳ ертӳҫи хӑйӗн валли хушма ят та илнӗ. Чӑваш ҫӗршывӗн ирӗклӗ ҫынни, пӗчченҫӗ кашкӑр. Ҫутҫанталӑка юратакан ҫын яланах ырӑ кӑмӑллӑ та ӑслӑ пулнине ҫирӗплетет кашкӑр тусӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Республикӑри кадет шкулӗсемпе классенче вӗренекенсем вӗренӳре ҫеҫ мар, ташӑ-юрра та ӑста. Ҫулсеренех вӗсенчен хӑшӗ бал ташшисен конкурсӗнче чи маттуррине палӑртаҫҫӗ. Хальхинче Георгий балӗ тупӑшӑва хутшӑнакансене Шупашкарти оперӑпа балет театрӗ йышӑнчӗ. Патшасен ташшине пурте ӑста кӑтартаймаҫҫӗ. Элӗк, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Етӗрне, Елчӗк, Патӑрьел районсенчен тата Канашран, тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫитнӗ кадетсем палӑртнӑ тӑрӑх, вальсра тӗрӗс хусканусем тума ҫулран ҫул хӑнӑхмалла. Паллах, эпир ҫулсерен ҫакӑн пек бала килсе тӑратпӑр. Вальс ҫаврӑнма эпир 5 ҫул вӗренетпӗр. Эпир, паллах, ҫӗнтерни те пулнӑ. Ҫӗнтермесен те эпир алӑсем усмастпӑр. Яланах хатӗрленетпӗр, ташлатпӑр. Ик чӗрене пӗрлештерекен ташӑ конкурсӗ Гранд-маршран пуҫланать. Бал хуҫисем вырӑнӗнче вара медаль орден ҫакнӑ тава тивӗҫлӗ ветерансемпе тӳресем. Кунта пурте лекеймеҫҫӗ. Зонӑри тапхӑрта палӑрнисем ҫеҫ паян илемлӗ кӗвӗпе хитре хусканусем тӑваяҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта малтан зональный бал пулнӑ. Халӗ вара эпир унта иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр та кунта ҫитрӗмӗр. Пӗлтӗр эпир 3 пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫак ҫулта та эпир 3 вырӑн пӗрремӗш йышӑнас килет пирӗн. Ташӑҫӑсем кашни номинацире 3 минутран ытла ҫаврӑнмаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра вара тӳресем суйласа илнӗ кӗвве те, ташӑ тытӑмӗн кӑткӑслӑхне те, ҫаврӑнури мелсене те тишкереҫҫӗ. Питре яланах йӑл-кулӑ пулмалла. Алӑсене тата кӗлеткене тӳрӗ тытмалла. Ташланӑ вӑхӑтра ҫакна та манмалла мар. Раҫҫейре бал ташшисен самани пуҫланнӑранпа 300 ҫул ҫитнине ҫапла анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ кадетсем. Кунта аслӑ классенче вӗренекен 160 пулас салтакран чи лайӑххисене палӑртаҫҫӗ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнче кадет балӗн иккӗмӗш пайӗ иртмелле. Унта вара кӗҫӗн классенче пӗлӳ пухакансен йышӗнчен вальс хитре ташлакана суйласа илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Шупашкарти наци вулавӑшӗнче черетлӗ хаклав иртрӗ. Унта Владимир Алмантай тата Юрий Ювенальевӑн кӗнекисене пахаларӗҫ. Несӗлсен йӗрӗпе аваллӑх чӑтлӑхне хӑюллӑн кӗрсе каякан археологсен, историксен тата капӑрлӑх калӑплакан ӑстасен нимелле тунӑ ӗҫне пӗтӗмлетмелли самант ҫитсен вулавӑш пӳлӗмӗнче улма ӳкмелӗх вырӑн та юлмарӗ темелле. Алла кӗнеке тытма юратман ҫын та ҫак капӑрлӑхсене курсан ирӗксӗрех вӗсемпе кӑсӑкланма тытӑнать. Ҫак Юрий Ювеналевӑн ҫар искусстви кӗнеке вӑл иртнӗ ҫул тухрӗ, иртнӗ ҫул вӗҫӗнче эпир ӑна кӑҫал илсе кайрӑмӑр Хӗрлӗ площадьри фестивале, кӗнеке фестивалӗ. Унта кашни ҫул юлашки ҫулсене тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Ҫак кӗнекене пирӗн пӗтӗм кам пирӗн стендпа паллашма пынӑ, вӗсем питӗ пысӑк хаваспа паллашрӗҫ ҫак кӗнекесене. Пӗрремӗш кунах пӗтӗм пирӗн кӗнекесене туянса пӗтерчӗҫ. Питӗ интересленчӗҫ. Мӗншӗн тесен, чӑнах та тӗплӗ тунӑ кӗнеке. Кӑҫал кӑларнӑ кӗнекесенчен чи лайӑх кӗнекесенчен пӗри Раҫҫей шайӗпе пулӗ тесе шанса тӑратӑп. Раҫҫей ҫӗршывӗ вӑл 200 яхӑн халӑха пӗрлештерсе тӑрать. Ҫавсем хушшинче чӑвашсем, чӑваш халӑхӗ пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнса аслӑ, мӑнаҫлӑ Раҫҫей ҫӗршывне тытса тӑракан нацисенчен пулни питӗ савӑнтарать. Савӑнтарать те, хурланмалли япаласем те пур. Эпир хамӑрӑн историне, хамӑрӑн пуян, ҫав тери пуян культурӑна, хамӑрӑн кун-ҫула пӗлменни. Халь урамра тухсан ыйтсан, ӑҫтан эпир пуҫланнӑ тесен калама пуҫлаҫҫӗ, ӑҫтан. Ну, самый чи лайӑх хурав вӑл пулӗ Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗнчен. Ҫук, манас марччӗ, мӗншӗн тесен пирӗн кун-ҫул 2000 ҫул, 3000 ҫул каялла пуҫланнӑ. Эпир мӑнаҫлӑ халӑхсенчен пӗри ҫав 2000 ҫул хушшинче упранса юлса. Ҫӗр айӗнчен археологсем туртса кӑларнӑ вӑрттӑнлӑхсене тайӑнса тунӑ Владимир Алмантайпа Юрий Ювенальевӑн тишкерӗвӗсене ансат чӗлхепе ӑнлантарса параканни Владислав Николаев тата унӑн Алексей ывӑлӗ. Ӗлӗкхи капӑрлӑхсем хальхи капӑрсене куҫарса халӑх патне илсе ҫитересси. Кӑна ӗнтӗ пирӗн ӳнерҫӗсем, паллӑ ӳнерҫӗсем туса пире кӑтартаҫҫӗ. Аваллӑхран пуласлӑха кӗпер хывакан историксен тӳпипе тӑван халӑхӑн кун-ҫулӗ сыпӑнса пырать. Несӗлсен йӗрне ҫухатасран сыхлакан палӑк пулса юлмалли кӗнекесем ҫакнах ӗнентереҫҫӗ. 3 ҫул каялла пирӗн пӗчӗк сообщество йӗркеленчӗ. Тӗллев пирӗн ӗнтӗ ҫамрӑксен хушшинче ҫак чӑваш ерешӗсене сарасси. Чӑвашсем хитре халӑх пулнине ӑна пурте калаҫҫӗ, анчах пирӗн кӑтартас та килет. Сцена ҫинче кӑна мар, тӗрлӗ ятарлӑ мероприятисенче кӑна мар, кашни кун пурнӑҫра, ӗҫре, офисра, шкулта, больницӑра пур ҫӗртре те вӗсем ҫав капӑрлӑхсене тӑхӑнма май пултӑр вӗсен. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир ҫак чӑваш ерешӗсене кӗмӗлтен тума шутларӑмӑр. Кашни капӑрлӑх валли эпир хӑйӗн историне шыратпӑр. Мӗншӗн тесен суя информаци сарас килмест. Ку кӗнеке тухни питӗ савӑнтарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗр вырӑнта пӗтӗм информацине тупса эп шанатӑп пире ӗҫлеме, ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӑл пулӑшать тесе. Пулӑшма, тӗрӗсрех каласан, хӳтӗлеме тивӗҫ пулнӑ несӗлсен тумтирӗ те, ҫуй-кӑралӗ те. Кӗнекесенче ҫырнӑ пекех, эпир сыхламалӑх пуян та хӑватлӑ патшалӑх тытса тӑнӑ халӑх тӑхӑмӗсемех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен 5-мӗш спорт шкулӗн керменӗнче ирӗклӗ мелпе кӗрешекен арҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче Раҫҫей паттӑрӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн Пӗтӗм Раҫҫейри турнирӗнче ӑмӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче Николай Гаврилов пирки вӑл пирӗн герой тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Шӑпах вӑл тӗнчере пуринчен малтан Ми-8 вертолетпа 2 полюса Антарктидӑна тата Арктикӑна парӑнтарнӑ. Пурӗ вӑл 3000 хут ытла тӳпене ҫӗкленнӗ. Хӑй ырӑ тӗслӗхӗпе, сӑмахпа мар, шӑпах ӗҫпе ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван ҫӗршыва тата Чӑваш Ене юратма вӗрентет. Николай Гаврилов паян та сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнаканскер ыттисене те, уйрӑмах ҫамрӑксене, спортпа туслашма пулӑшать. Ахальтен мар 2005 ҫултанпа пирӗн республикӑра ирӗклӗ мелпе кӗрешекенсен Пӗтӗм Раҫҫейри турнирӗ иртет. Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн хальхинче ҫӗршывӑн 16 регионӗнчен чи вӑйлӑ та пултаруллӑ спортсменсем Чӑваш Ене килсе ҫитрӗҫ. Паянхи куна республика ҫӗрӗ ҫинче Шупашкарта спорт уявӗ тесе каласшӑн, кӗрешӳ уявӗ. Вот эпӗ те килтӗм Олимпиада чемпионӗсемпе, Раҫҫей Федераци геройӗсемпе пӗрле пӑхмашкӑн, ҫак ӑмӑртӑва уҫмашкӑн килнӗ тӗрлӗ тӗслӗ регионсенчен килнӗ питӗ вӑйлӑ спортсменсем, 130 спортсмен хутшӑнать. Эпир ҫак спорта, ҫак кӗрешӳ вӑййине яланах хамӑр енчен пулӑшса пынӑ. Малашне тата ытларах пулӑшса чемпионсене пирӗн ҫитӗнтермелле. Ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӗрлӗ хулапа районти спорт шкулӗсенче вӗренекенсем хӑпарчӗҫ. Мухтавлӑ ентешӗн парнисене тивӗҫнисен йышӗнче Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергей Албутов та пулчӗ. Хальхинче ун кавир ҫинче юлташӗпе кӗрешмелле пулса тухрӗ. Ку схватка иртрӗ. Это 14-11. Ку ман юлташпа кӗрешрӗм Татарстанран, ну, Тутартан ӗнтӗ. Питӗ лайӑх ача, питӗ лайӑх ну, кӗрешет. Унпа эпир кӗрешнӗ иккӗмӗш раз. Пӗрремӗш раз тоже ҫӗнтертӗм. Блин, это ковер ҫинче эпир только соперниксем кӑна ӗнтӗ. А вот ковертан тухсан эпир каллех юлташсем, ҫавӑн пекех питӗ лайӑх калаҫатпӑр пӗр-пӗрне. Пӗтӗмпе вара 17 ҫултан аслӑрах арҫынсен ӑмӑртӑвӗнче медальсен 8 пухмачне салатрӗҫ. Паллах, Олимп чемпионӗ кашниех пулаймасть. Апла пулин те ҫакнашкал ӑмӑртусенче пулас тӗнче тата Европа шайӗнче иртекен ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисем туптанаҫҫӗ. Ку турнирта ҫӗнтерекенсем вара спорт мастерӗ ята илме тивӗҫ пулаҫҫӗ. Хитре те паха сӗтел-пукан кирлӗ пулсан Шупашкарти «Уют» магазина васкӑр. Кунта Ҫӗнӗ ҫул парни хатӗрленӗ Мускав сӗтел-пуканӗ фабрикӑн салонне уҫнӑ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Магазинти тавар пӗтӗмпех хальхи саманапа килӗшсе тӑрать. Ҫӗнӗ бренд классикран пуҫласа модерн таранах тӗрлӗ сӗтел-пукан сӗнет. Хитрепе пӗрлех вӑл хӑтлӑ та меллӗ. Шкафсемпе краватьсем калӑпӑр уйрӑм модульсенчен тӑраҫҫӗ. Эппин, интерьерӑн хушма хатӗрӗсене кирек хӑҫан та уйрӑмшарӑн та туянма пулать. Магазинра «Мебель Москва» уйрӑм уҫӑлчӗ. Унӑн питӗ илемлӗ корпусӗсем, тӗсӗсене суйласа илме пултаратӑр. Хӑвӑра кирлӗ размерсемпе килме пултаратӑр. Эпир сире ҫавӑн пекех лартса пама пултаратпӑр. Хӑвӑра мӗнле кирлӗ пек, хӑвӑра мӗнле кӑмӑла каять. Тӗрлӗ шкафсене, тӗрлӗ хӑйӗн тӗрлӗ модулӗсене туса паратпӑр сире. Ҫавӑнпа та пирӗн пата килӗр, эпир сире яланах хӑвӑл туса кӗтсе илетпӗр. Заказ тумашкӑна пулать икӗ-виҫӗ эрне. Ҫӗнӗ производителӗн хӑйӗн, конечно, тытӑнса тӑмалӑх вӑхӑчӗсем ҫук. Питӗ хӑвӑрт лайӑх обслуживать тӑваҫҫӗ. Шупашкар хулинче эпир кӑна ӗҫлетпӗр ку мебельпе. Фабрика кил-ҫурт валли ҫеҫ мар, ӗҫ пӳлӗмӗ, библиотека, офиссем валли те сӗтел-пукан хатӗрлет. Вӗсене тума экологи тӗлӗшӗнчен таса та паха материалсем усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем пурте тӗнче стандарчӗпе килӗшсе тӑраҫҫӗ. Сӗтел-пукана паха чӗртавартан хатӗрленӗрен вӑл чӗрӗлмест те, шӑйӑрӑлмасть та. Мускав сӗтел-пуканӗ фабрика 1926 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл яланах клиентсен кӑмӑл-туйӑмне тӗпе хурать. Ҫӗнӗ салон уҫнӑ май магазин выляв ирттерчӗ. Уява килнӗ хӑнасем тӗрлӗ парне ҫӗнсе илчӗҫ. Хаҫат-журнал сӗтелӗ, ҫемҫе пукан, теприсем вара сертификатлӑ пулчӗҫ. Зашла случайно, ну. Кунта ӑнсӑртран кӗтӗм. Сӗтел-пукан кирлӗччӗ. Сертификат ҫӗнсе илтӗм. Ку маншӑн кӗтменлӗх. Тавтапуҫ кун пекки ман пурнӑҫра пулманччӗ-ха. Мускав сӗтел-пуканӗ фабрикӑн салонӗ Шупашкарти Патрис Лумумба урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра «Уют» магазинта вырнаҫнӑ.